สมเอกนโมตเนนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนมัสโทอรัตนติยัสสะขญมพระกรุณาเมจฉสมเลิกกำบังกองอัญเชลีกรบนมัสกายจุมปุปจุมใบในพระไตรรอดคือพุทธรัตนะมุยธรรมรัตนะมุยสังฆรัตนะมุยดาวิสิกไดกรบเจริญลาดับปุ่งปุ่งบำพัดนกนองลงสมนับสกายจุมปัวประกมจะครุปองได้บานสดับลือสมเลงปทอวิเลียกานีดาวิสิกดายกรุปนังดาวิสิกดายกอดกรายปุ่งปัวปีขยมประกาศรุณาโรคีเจวันตรายาจะอุปันนาจีอุปัตตวีปุตติติอานุพิเวเนดาวิอานุพิมในเกริยาตังบอนมาสกาเมนประพุทธรัตนะเจดามปนะนี้กสมกาปีบัญชีบังนอุปตรุปอุปวันตรายตังไลตังปวงในการเมนขนองสันดานตักปฏิปกุลจะกรุประอังตักเจดอรบาโลกปฏบอดสันยิญโยมปรสรีตังอจังไรอุปตรุปตังไลตังปวงโนสมบาวีจิตเจงชงายจับตังปิเป็นนิตาเรียงเตาอิตาวปรังทำมังติเสสามิติเตยมปีกาปรุปเฟบอดนมาสกาดอสังคายแบบคลีมกปันเนดำรือดอลรุกยมเปรกะโรนาทมาพีบนังอรัตนียกในเปรตทอดำใบสมดายประเกณฑ์ใจจุนจุมปัวประกมจะกรุปองเหยียดโยมปดบอดสัตว์ปรสเรย์ตังอ้อดำใบหนังสดับยกพลานิสังตามนิสัยเฉลี่ยลาเรียงเรียงคลุนวิริยฤทธิ์ไรนิจิฤทธิ์ไรหยุดไงเศร้าดับรามการคายผลกุลชนามสังปัญญสักปุตสักกระไรปีปอนปรามรอยหาสับปรามปีตรังนังไงตีดับรามคายมิเนชนามปีปอนดับบุญพิธีบันนี้คือบานปรารภเพื่อในกิหะทานรบบลุกสไรสันลีสถานนังพุ่มตูลตัวบายคมลีโบสรกตรามเกาะคายตะเกาจากเตียนประเทศประดามบนเมียนลูกสไรสินลีลูกสไรหอมจันบอลลูกมีสุพีนังเพริยีพร้อมแต่งบทลูกมีสุพื้นนังเพริยีพร้อมแต่งบทลูกมีสีพานเนตเนียงมีจันดาลูกชายมีจันทูนสวามิพร้อมตั้งบทลูกชายมีจันล้นเด็กจันทลนังสวามิพร้อมตั้งบทกัญญามีจันทีตั้งอคณีบาลมูลมติคณีจิไอกระชันพระดาวปรุปเทวปิธีบนกรมรบคูบเมรอยทั้งไงนังอภิไซอตึกุศลจุนจุมปัวเวียนคันระบาโลกชมเพลงได้บานใจทานตะการโลกขังมุกหายวิเลียเรตรัยนี้ก็บานอรัตนีอังขยมกันนาธมาพีบเอาจีธรรมกถึกสมดายทอติสนาใจประเกณฑ์จุนจีธรรมตีนสำหรับเหยียดโยมเนี่ยสดับในตีนี้พร้อมเตียงสำหรับเหยียดโยมเนี่ยสดับตามระยะปอกวัตถุระบาดในตีอบรมชีวิตตามคนล้อมพระพุทธศาสนา
cả lệ thằng ngày nhôm ly nì mốn bạp thà màu cũng buồn đấy bản đòn ở lấy màu cũng bấy nhôm ở đây đấy màu mồn màu chẳng ai nhôm ấy ờ nàng thà màu cũng buồn và kịch tập lâu nó về việc của bà bị stè bị ấy chân ta cả đời này chạm bạch tập về từ ô rèn ứ kì tê màu pí chấn thù hời thờ màu bày chiến bàn sư màu vì bất tử khang bây cho chả nhìn bây cho bọt mà ô rèn ứ bọt mà nè ở toàn bàn sư đoàn tật tê nhộn tặng bực màu là mong nhộn lần có ô bà hà sư đô nè phù hợp nâng à chẳng là khăn ông thằng ngày ni vì thì bọn mà rồi thằng ngày lục ta hậu bà sọ châm phình nâng để bàn chạy than để càn lục khẳng mục mà lực nực khăn ông châm đòi thò tê sơ na khla khla chùn nhiệt nhôm sẽ đập tờ đầm bay bàn chia bật tiếp xâm đạp bì cha đà ná chia bì xe khăn ông côn này ca bạ để bắt nó khăn ông và sạc sơn à đập bàn bàn ấy nó tê hay nó nhôm nè tờ bùa mà chồng tê thò và tò khăn ông thò bộ vật ở độ bò ở bà sọ mua hạt thật cả ở bà sọ hạt thật cả a lại và cả ở bà sọ ở đài ở bà sọ tì bấy khăn ông sạc sơn à hay nơi tự tu nơi ca tăng tăng âm pi sâm nạp bệ sâm ma sâm bút chỉ ông mới cha nơi khôn ông đầm này lơ ở ba sọ từng lái này khang sùng cua bò để sát đòi xong cả hạ thọ buồn cọt nâng và cài sùng cua ha nhôm sâm mai bệ nhiệt nhôm ơi ở đây nãy sọc sờ bài đấy và mẹ hàm sâu lứ ăn sọc này ai nhỉ mấy và chấn hạt thật cả ở ba sọ ní chia bột ở bò sạch để chào cơ rong ăn là vây để chào cơ rong ăn là vây hạt thật cả ní quạt môn nông mà chạp cầm ná nâng khăn ông tây miệt đà bỏ lố cứ phơ đồng ná mau ổng pi than tê vào lố và than xú á nhóm than tê vào lố chạy đón chăm bê trâu krong a lờ vây tiàng mùl nâng trâu miên cua đòi bè rì chía trâu ban dẹ chmô a lạ và cả nâng chạp dùa tật phở a hai nhộ bè rì chía nâng chê tay ổng vò xông luông lôm sẽ đạch dẹ a lưng bạch chạp dương tê bà nè ai si dương về ban tập bê nâng ai mà xin ngày cao trong si tiết ở đây si tê à lên lên dương ta chậm dương rồi khuôn dương san để giá mùi ngáy dương nóm mình đúc oi này ai si mà nè nè san để dài chẳng hạn nhôm dương sẽ đặt pan đây từ khoa ấy mình đúc oi si nốt sập chết từ đuôi khuôn ấy ở kịch âm pi và giao cho độ ba nè đợt tì dạ nâng lương chẳng có phần lên tới nhôm ta phần lên từ nếu có nực khơi ta san để ra cho môi kế còn môi khó từ đó prap ở mát ở chui từ mơ nẹt tô nó không cục rồi để từ bị chun tới cứ nẹt cục nẹt để miên tô và nẹt để tô cũng rất muốn phụ cận từ đã mà chỉ vật từ và hai chỉ vật đây nó nằm ở mát nó chập dớp nẹt cục nó dớp từ ở dẹt xì hạ là vẹt dẹt nè nhộn xì mà ngay môi mà ngay môi mà ngay môi còn mấy dưỡng bạch thế dạ xì tê cho hay đó cả nâng ọt đâu đông krong à lờ vây dê kê thế à tê mà nâu khmai ọt miên dạ cả nâng nó sọc nó miên dạ xì mà ngay môi rồi hốt ta đó ọ ọ nẹ cục ọ nẹ tô ọ nẹ tô trâu thôi dạng bách ở rộp tô cũng hóc đại đồng bay chạp đã cục giờ trọc xong bạn nâng vô tôi chào nâu cần đá phâu đó đôi chìa mía giờ chào cần đá phâu ôi ta bởi chìa bồ đoạt nà khơi mà vô mía nâng chào à nâng đợi chào à
nè khâu chân ấy nhỉ, ta khâu lưỡi đấy nhỉ, lưỡi nè tua tụi bay lưỡi đấy, khâu khâu như này vô mi vô tụi đại chào nằng ơi tầm mà gió chào và mà gió chào chập ở dạ xì rồi hốt đặt tục chào cái đắng cà na ở đợt bò nằng chào chân đằng này chập vô tới miền tô hoài cùng dù tâm miền nông pin ở đây miền na rồi đấy nhau đó ăn rồi đó lại miền tô chập nè tô à rồi hốt đặt từ dạ xì mà ngày mùi hái chập mà nuốt chả mà nuốt chả này có à mà nuốt chả hái từ cồn khmer mà đó cồn khmer tôi nhăng cà mau là mom là mẹ là mọ nhăng của chun giờ tao dẹt dạ, mà ngay si môi rồi hốt tao đào cồn khluôn ảnh và bật khluôn ảnh sẽ đánh về hà đi chia nhăng đào đào viên bật khluôn ảnh bật nhăng cứ chmo tha hạt thật cạn à lạ và cạn và cổ mà nè đào pe tao bình chun cồn đi giờ tao dẹt dạ, si ở hai bà ao si ấy à chỉ biết anh nó sao cốt đôi vườn xăm tại bà hỏi si cốt tục anh mới cùng rô con bàn tiết đấy nè bà cái kịch thu chẳng là nhổm ta ơi ta à bị cốt mới cùng rô con mới bàn tiết đấy tế bàn thuê bị thi bị chun nó đi của mà nâng vô mà ao dạ si nhôm nghĩ dây dòng pi bà sà ma sàm put chỉ ông mà cha bà ông cùng nơi chẳng ai nhá nâng vọt chết tập bôn đấy nó nhóm ngay nha bằng dây bị chết tập bôn mà krong à là vây ní mà rơi mà phê dối nhóm hay mà dối đọc vào môi của lô nhóm kết mất vào màn của lô con cu bột đỏ mơ ta chẳng bỏ ông cung nâng bệ quan là cót vọt chết tập bôn bỏ ông trâu vào màn mơ này say sát về tiệp lư nó bỏ màn mơ này say sát nó không xong xa rồi vọt đòi bỏ cót cua sẵn đó sát na miên sầm nang bệ ông giếng trên tập pro và tiên thọ tiệc bố từ tam ốc bạn này say chẳng mơ cho mơ láng khơi của ma hạt tập cả nhộng nệ của ma đi vợ tập tha cột tên ngày nắng ngọt ai dạ si ai chẳng bê đê tập tha cột chui hái của ma đi nâng bàn sầm lại sao tà hay nâng tư chiều ba sọ đợt cho nam không sạch nè tế bàn bà ông trông bị cha rồi nà hãy bà ông trông bà đạp đợi bát nâng chỉ vô nhộm thơ đầm nà riêng mà nâng mò sầm đau cả lãnh vì miên rồi bỏ hàn là vẹ dẹ để nâng nâng vì miên nâng cái đau đàm chư nâng dương mơ mà nụ thoa mà đá mơ tớ đôi đàm chư tay mở dẹ kì nớ kì miên vì miên nẹ để miên rất mơ tớ kì miên vì miên kê miên nẹ bỏm ra miền xây miền pro miền ấy đâu nắc xài xài lại cái đâu về miền nắng đang nhộng ở đang đôi tê và đa là xa ở đâu cả tê và đa nhộng thập lứa ở đâu cả tê và đa phun mà tê và đa cái miền nơi lứa đàm chưa chân nơi là mấy kê về miền cái thử nơi lứa đàm chưa bàn là dương về mơ ạt khơi rất kê về nơi dòng mấy chân đang nhộng bàn trẻ ngon lấy cho bật tê và đa đâu đàm chưa dập mà lăng chanh anh mà nuốt phong anh mà nuốt nộp tiệt đi phụ có nộp vợ bạn đi tiết đang nhộng cho tê và đa nó lơ trong chớ cái đê cho mách nó à tê dương mơ rất viêm khớn cái miên vì miên bọc cái hay trâu nâng đàm chơ ná vì miên bọc cái đàm chơ năng nhộng dạ nê ngày nắng à là vẹ dạ ạ nở trâu tâu bởi chung cho môi sạch về sổ văn dạ cái bởi chung đấy nó nhộng dạ bởi chung đấy cho môi sạch về sổ văn sạch về sổ văn nó chia bởi thiên dạ nâng bây hai mà pin từ từ bà chôm khuyên nâng pin nó kẹt trọp hẹ dễ nâng nẹ dìm nẹ dìm bì miên bà sạch sạch đá bà ông có mì môn tới ta mà phát tế đó nhủ hạ bây đôi chia đặt lia con tay chứ lia tù vĩnh mà phát đó chiều ngày đây bà màn dối mấy nhủ nhớ mấy mày giải lụa hả mày lưu mọt mạt mỏ chừng ngay đây mà man dối mình mà rơi mà phây dối anh đang bây giờ kịch bị chi lan với chọc cho cái ha nhổ đó chọc cho cái mà cả từ đĩa bởi chi pi chanh pi cộ sệ nà ra đi từ từ cả lãnh vọng trông và sốt đó
lâm bình đi trên pi lưng ngất màu bay đằng khuôn màu buồn vờ cong mong tờ đan lâm bình đi ngất về đài chẳng ai vậy nhở chẳng ai chẳng cái lấy để lộ màu thưa đầm nam bọn đi lộ mình muốn màu tẩm plẹt hạ bay đôi chân coi đáy lia tờ vĩnh đào bạc tờ đào nàng bị miên độ bò ạ à, lạ và cạ dẹ nhở tờ đó nẹ diêm bị miên bà kế chmô kẹt trò phẹt có tờ chừng ở đó nâng phò nhộm kẹt trò phẹt phạp bà ông tùl bà ông bà bệnh bà ông ti đợt tê bà ông ai nì môn bân ở ban bà ông ti ní ạc miên đà ná đạc bài đạc ấy tê bà ông xong bà ông dương tà ná tơ chó ti ní bì miên bà dễ nà bà ông trông trà thà mà níl kẹt trò phẹt tại thà cốt nâng vô ớt cử lây xâm ra à lâu nâng thơ đồm nào plâu chân ngài phong chẳng xong về miên đồ bó cử lây ạ lạ và cạ dịa nâng ban xâm ra mà giúp tế bó ngài bó ngài nâng bàn tế xa rộng ni mê đồ bó nhóm bó ngài mà ơi nâng tế quạt nô cạch nà ngài ní đề xa ớt nâng đó nế bần nâng bó ngài rương cho môi mê ai nè mà níl kẹt trò phẹt mê rồi bà nè ấy chú mô ạ lạ và cả dịa mây tê dương tật thà cột nâng vào ọt cả lấy xong rạ ta hai xong ta mà giúp tê ọt ảo mới bà lục duyên chôn tật khôn về miên đang tới nhộm ta nè bê lê bà ông duyên tật chôn khôn về miên ẩm nát nè đây chia rồi bà ông rẽ xe mây tên của mối khôn tất phơ ai bộ sầy xe nằm rồi bà ạ lạ và cả dịa nhộm Phụ bộ xe nạc bê được khôn bê xa ma xa bốt hạ bây đôi chỉ miên là rất ấy dạng ná thôi ở chất đứng tụt chỉ tôn on cài cửa rút bê xa ma xa bốt vòng tập công công lưu ạ xa nạc bỏ ạ lạ vào cả dẹ tiết này nhủ đó cả nó miên dẹ pi điện xa ta cửa đi dẹ nâng hê mạng vô ăn tử dẹ nhủ dẹ pi nâng cư chỉ nẹ để chỉ đẹp lá cho môi bộ bốt thơ đầm na nâng tại trên biển nâng tất tơ vật chi tập bồn thơ đầm na ta mà cá đã tới tơ thay cùng vợ ông sập thơ vợ ông phong sập để hoa ta mà cá rum long bệ sa ma sam put ăn cá đào cái này nó thề đục mà vĩnh nhở ý miền đường ấy chết còn thơ đầm na ta mà cá đào cái này vì miền nó thề mà vĩnh mơ khơi đẹp sa mai ó bệ sa ma sam put chỉ sa sa đa được bao dương vợ ông cùng đầu tiên đi sống chạy nát khó đầm nào từ chết từ bốn khó bạc và ông cùng đầu tiên đi chôn từ thay hình cung và ông bồ bịa sở xa và ông bồ bịa dạng đây dạng nó bàn nó mốc nơi chỉ tiên chứ đẹp là nè như vậy em bị kẹt trò phẹ nhộn nằm tầm đằng đấy từ tú là lạ và cãi dễ nơi cả lấy ông và chôn với nó tu lưu đi bộ đọc tờ bệ xăm mà nạ cô đâm vào đông một cú và ông còn bông tệ cung nơi vì miên được bao lộ hai chỗ lộ nó ngồi rút đồng ná tờ tình tờ vì miên bao lộ xạ mà nạ cô đâm cung nơi tì nặng cơ răn tờ lưu tầm năng liêm khăn á nè nhộm nhộm ấy đà xoá bị khăn ấy khăn bố thả kết tờ nông mà đông ní miên nạ đo lây ní hay miền Nam với một hiên tổng coi a sở nã anh chui và miền anh miền ca ở nhà kiện ta sạm mà nã cô đâm đi và hơn đấy và ông và hơn đấy không bre nhổ mau một pi chục ngày mau ăn miền chưa là hướng đau tiết đau sợ ta mà ca mau tiết đấy nhổ mau nó mà đó ấy kẹ trò phẹn đi miền là vượt muối cứ cần nát chút mốc nhổ cần nát nâng á bờ sân địa bao tờ không đâu sớm mất ăn miền tật để bỏ tờ lơ ở các ọt liền thế bỏ tờ lơ phnom đạch ọt và cái này á, ở vụt nâng màu được bông lấy bà chụp đồng thmó á nhủ mà đạc bà sà ma sàm bốt ở tiết chênh bì a sà nạ nâng tì bà phát bà vệ tờ môn bà cổng lăng dàng ná mà đòi bà sà ma sàm bốt tư chếp ca thu lẹ mò bì ai đó ở các mà cờ lênh bà ông tờ vịnh rồi hốt đòi tư bà cướp dứt được vị thi được không? Mai giờ chuyện này bà ông bán từ bầm nón đằng bà nơi sầm put cái nát chuột mộc đằng nhau. Thì bầm phật bà
chấm nói ní co mình ai chụp chi chấm đa lư bọn bán cọ kịch để xả mình nạ cô đom ní bẹp còn bờ bọ kia phơi ấy bay phơi ấy bay cả lớn men là phơi đời pành nha vinh chấm co chồ từ đời pành nha nâng hào bọn mình đi xả mình nạ chôn mình đấy hào bọn chẳng ấy nhộng thấy bọn trong chi điệp chật bò hà lạc và cả gì ta cả na ta tha quất mình thôi tam thế ạ à, lạc và cả gì nó nghe tu miền để chẳng hào bọn mình đi xả mình nạ này chôn mình đấy bọn coi riêng tự mình đi xả mình nạ này chôn trên từ bình bọn trên từ bình mình đi xả mình nạ chôn mà bình bọn từ lọc mà bình mình đi xả mình nạ này anh chôn trên từ bình bọn trên từ bình prapre ban tao ngóc nhộng nhôm ơi bởi nhôm chua bé nhôm hiên thường chẳng đạp bé đấy nếu mà lâu dừng dễ smart strong khi em ạ chua bé hiên thường chẳng đạp bé đấy ở thế phần này nhôm mai cần tập bé đau luôn nhôm à vừa đấy bé buồn đó đó là buồn đó hà vắng vắng lên màu vắng trong trạng tâm mình ấy là lạ và cãi dẹ bẩm nón đen này anh trong thường anh xong chơi thôi chọc ta thà cột trăm từ tua chuyển định chẳng ả à lạ và cãi diện ý có kịch thà ả à lâu ní dưỡng đằng xua bà là sna tư nè anh bà ơn nè anh chơi nó bà sna đó bà dưỡng rút chặt tục thầy dưỡng ní thôi chỉ con sao đau tam hãy dưỡng ní nâng lùm on cái của rút dọc xạ mà nè anh chỉ ti bưng rồi hôn tại bà sạc mà nạ anh chạy mà rút chạp trường sạc mà nạ anh đang pin cái cửa về anh ta trai mà khá ngay khẳng đọc bà nâng á nhủ đó thấy cái chạp bà đau xùm nua bà sạc mà sạm bất trông trả tham mà nia là lạ vào cả dịa chôn miên sẽ cái đây dạng na để nẹ bàn phóng chôn phơ dạng nốc chó tớ bàn là lạ vào cả dịa nâng xù thả ở vây nó chỉ trọc đập ra xa rồi bỏ bỏ rắc nông lộn đi nâng xâm nua tì môi nhông ở vây nó đây là một cơ sản xăm đôi vật bê hái nôm xịt đây sọc mà ao xâm nua tì bì rồi bỏ vây đây là chỉ rùa chăng vì xe chỉ rùa tương lai xâm nua tì bay bộ nẹ bài bộ thả một cơ để rùa nâu đôi mặt đách mô thả rùa nâu đập ra xa xâm nua tì buồn chọn mà vẽ xong đua đi nhôm nhôm má kịch tê xong đua nó ngay tê phải chọn tê phù dục chưa đâu ấy nhôm à phải vô lần tinh tê tớ giờ xì hồ cả lại chọc tớ lọc tớ tiệc vinh bàn tự xong vô vế tớ lọc tớ vọt vinh vô chẳng để dây dòng pi xong đua tìm môi mình nia sạc mình lại à vấy nó chỉ tớ đọc đọc rồi sao rồi bọc vào đó không lộn đi nàng ấy xua bề hành chắc ấy chắc ấy nhôm xua chắc ấy về đấy phật ông trông tra thả mình nia là lạ vẹ cái gì ạ sự thi chỉ trọc đọc ở xa rồi bỏ bỏ rõ nông lộn đi phật ông chá lời chắn nhôm nhôm ấy chá lời thu vào phật ông chân ta sự thi chỉ trọc đọc ở xa rồi bỏ bỏ rõ bộ cô nông lộn đi à lâu mấy bạn sự thi chỉ trọc ở xa rồi nhôm khi ông này nấy bởi dương tê xùm rạp nè ọt chê thô nè ọt dô thô kê thả ý chê lốt chê thả tha thế ai trọt đọc vào xa rồi bọt mà nốt vô cua nà đồ la vô cua nà mìa vô cua nà thô bông bệnh cao cho rồi nay cao phỉ tu ấy nọ à nâng bàn chìa rồi bọt vào xa hay sự thiê tơ vào xa chọp á tay bẩn nè kì dô kì kì ra tha bẩn nâng kì đăng à sự thiê chê trọt đọc vào xa rồi bọt nè xoay nhờ rồi bọn miền sự thiên nữa, à thiên sợi nó xong say đã ọt thế này, miền sự thiên nữa, nè bờ khoa sự thiên cầm pria bồn chẹt, bờ khoa vị để dẹ cầm pria cậy cả, bờ khoa khăn tây cầm pria mê tá, bờ khoa bảy nhá cầm pria mẹ phở, bờ khoa sự thiên cầm pria bồn nhôm sọp pịa cầm pria nó vừa ọt miền ấy ti păng á nhôm. Bà cầm pria đôi ạt mai chứ côn cầm pria chứ ngài kha côn cầm pria với ạt mai với ạt ừ à nó ngài côn cầm pria không yên tì băng ạt mai ạt ớ côn cầm pria
chẳng nè để bia ta cầm bia sẽ thiên nè khoa sẽ thiên cầm bia bẩn nhôm thôi bẩn cướp bẩn tầng ốc bẩn ấy cả đói phải chạy buôn phải cho sấy ma cắt thì nhu chùm ăn phải chôn áp phải say tẹt khởi na nó phải tiên bẩn vê bẩn đa bẩn phải cho sấy ma bẩn bổ niệm bẩn ấy cả đó đó ta sẽ thiên tranh miên bàn bẩn đây nhôm nè phải thu chẳng ấy nhôm nhôm chè hao đâu dục chưa đâu ấy hao này hao lọt mọt đấy chè chlai đâu hộp ấy hai tay hình như ở bao sót ở đây dương ngày nắng ngay nhôm ấy bao sót miền ấy miền bao sót mà nè nắng ở tới dương ở đồ khnía đấy cái nè hơi cái chlai lư lư nhôm ở miền ấy mạch chlai của ban đấy mà mình phải can đấy nhôm đó mà khoa sự thi đó là sự thi chạy bọn ở miền này nhôm ắt miền bẩn cha hệ đây bạn ắt miền bẩn vừa bẩn cát đời xa sự thi xa ra nạ hệ đứng là ta bạ xa tu cả bẩn đời xa sự đấy chỉ đẹp lá cứ sự thi nệ màu này còn sự thi prà màu đây đấy nhôm vậy bờ ắt sự thi prà màu đi chạm nó màu cho tiền nó nhôm còn đi lụa bạt đấy tầm xuống tròn ngực mà đòn tiền đấy tầm xuống lại hãy bầm chân toàn lũ cổ sầm ran mơ rương cửa rê cổng đò rong đó và mình chân cổ ôi thuộc mục thảo cong buông xuông ao lục nẹ ta ở rốt ở rẽ nẹ ta tu sầm ba là mây ai bê nhông đê tâu cho sọc ôi à bay lê mau đạm măng đâu vô lưng đồ mò vô cho mà lôi thống đó và nâng ngày ní đơn sự thiê bà máu át miên bàn chân ở linh mẹ đấy nhờ ắt sự thi prà máu đó là bê sự thi prà máu sập tay nằm khnề chơi một đợt bon coi ở khnai sát sát nhôm mới sạc nó sợ ắt mình như nó sát sát nó nhôm nở nó nhôm nở nó mới mà năng sự thi prà nhôm máu bờ ắt sự thi ắt bàn bon tê cứ dịch ở đây chưa đẹp là đó chưa đẹp là chỉ là sát đời xa đường sự thiên đó ngại nhau mẹ sự thiên nhiều ví sự thiên tục đôi chuyện nhiều ví sầm rạp chùm lo sạt lô sự thiên thẹn nắng sự thiên cứ tục đôi chuyện trọc kể đấy nhau sự thiên bị chén sự thiên tục đôi chuyện bui sự thiên đi cột sập cho không sasana của Phật cột sasana của Phật tại để bắt sasana của Phật và toa tái miền sự thiên khẳng đàm ắt sự thi tế châu sa sna châu tam kỳ tế nhôm chưa đấy nhôm chưa đấy chưa tham mây tới mới phải vô phải áp lô thì mới chưa này ắt sự thi châu mau châu đấy ba kỳ miên sự thi và có đời panya nhôm panya ắt kê và có panya kê bị cha là na bảo ắt sự thi kê thái chưa được kì tha chi chênh stong mau pí tờ khai á thoại anh cùng mà nó ớt ta nha chưa đó hãy bởi kì tha thơ mòn đáy nâng vô xạ sức thoại anh cùng mòn đáy tiền kì đấy nhớ đó chưa đấy nhìn đúng chưa đấy thì chưa đổi tỉnh bế nhỉ chưa đấy chưa bở thơ mát lọc chua vậy kì tha mấy chưa chẳng ngày muốn được bon kề nên ngày muốn đấy phải du đây ta hái nhau bon kề pe prak tisna kề hái co ập bàn toàn từ vạt ấy vì còn máu chết mà tận đập chẳng để con cái này đi chẳng hạn muốn chan là năng sân muốn cố chan là năng tới nhộng từ chan là năng tới sọc lúc kề miên từ bay từ nào máu quá này nhộng qua lẽ qua tập bay đấy nâng mình nuôi dưỡng ở tập bay đấy và là tập bay miên mà mình nuôi ở tập bay đấy và cái đạm mờ và kinh lộ và đi khuyên đạm và kinh lộ hay lộ nơi bài chỉ chết đọc ong nhóm lục ta chạ buồn pram ong nơi khẳng khá bao cả tên khẳng lệnh lộ khuyên mò hãy dụ phải chỉ sai phải chỉ sáng mà thuyện đó là mà nếu như chết xàm đại hai mình đại nhôm đó phải là lâu rồi xàm tia nha cha hai đó buộc tăng pi toàn của lo hà lâu của lo cha hai năng nhôm đó
Sắp đã bị vô tập bay mà bởi kênh lô bởi kênh kết sắp miên ta mà nè. Mình miên bắn đấy, thông chiêng này tiết. Thông chiêng đang ở hiện tập bay nhông, tập bay bị lơ nặng. Nè nè nè, ô nè, công vô ảnh đang bởi kênh lô quá. Anh ấy chiết ra đấy, ta lô chán sốt cụ sở la, trao vào lâu ạ, sở băng bình đây là. Pram chẳng nhông. Ta là pram chắc mà chạp bọn này nè. Đạt ba lý bởi kênh lô cái đọt tờ vinh nhà lý nhô mày. Áo nhô mày nhô. Ý của chất đại dẫn ní. Nó nhôm nọ. Ní kể tha ban ta khlân ban khluôn nó nhôm. Cái đạt bởi người nó mục như hết. Cái tha chẳng có cái đọt nhô đạt lượt tộc này nà. Mà đông tao phải bùm buôn chán đạt nó đang tao nhôm. Dương và ớt ban ấy dương lục xoắn nát ta hiên khoát kế nó nhôm nở. Này nhôm còn vô ta gặp thma chô chất ta bay nó nhôm. Ất đi, nà kì hiên thai chắc mẹ nó nhôm. Bạn thơm lên tượng mọt chào lúc ưu chào lúc ta nhôm. Hay lưu kì tha ta bà kênh lúc sốt cổ sở la ớt ráo cái đọ chào là hả lý nhôm kết mở. Anh đang miên sự thi đấy. Ất ở mách miên. Tại ớt ấy. Ất ấy Ất bản nhà sự thiên miễn bản bản nhà Ất miễn chưa đáy bản đọc cái thai chất tận đầu tiên á chưa đáy đó là vì cái thai chất đọ từ ở linh lốc lên tượng mọt tượng ở ong trên tầng Ất chân tầng thế mai chăm sừng kết mử nệ đọc bê lục chăn thấy cái vô Ất tập bay lưu tóc nắng mở đại ôi ta ta dì dì nắng nông khí hộp ở lý nhũng ý ấy chê nó chê. Còn ớt lốt lên hộp này ấy nhôm kết mở. Nó nhôm nọ. Hay mạch ta hình dây đang ớt miên sát lại. Trên sát pram sát phẩm bay đấy chắc ngay nhôm mẹ. Hay bà hai sát pi hồi em phay em bớt. Đã chứ mạch phong sát phẩy ám nâng chọp chương sát pi hồi em phay em bớt lên dạng mạch. Anh đang ngay dương chưa kết tăng bị đau mau. Cứ đường sửa bắn xua lô cha. Vì nấy mê rây miên pram. Sổ ra miền pram. Hãy ạc mà rộp ấy. Côi rộp buôn tờ lọp. Rộp tờ rộp mau ạc miền tờ bài tê nhôm. Ạc miền tê. Bớ ạc miền phỏng. Hãy dương linh đằng màu bì nà móc linh. Bà kênh lúc linh đọa chênh tờ về nhà lý nhôm mày. Áo nhôm mày. Hãy nhôm lưu kể thai chẳng về chưa ghê đấy. Giáng mấy nơi. Mà bà kể thai chẳng hãy nhôm bị đám. Cha cha bị đám lọp bà kênh tờ bài đấy. Chả lâu đây miên tập bài cái lô đây. Miên chân đấy nhôm nọ. Miên tập khó hỏi mẹ này nhôm. Ơ Ất miên tập khó hơi rương. Rương chiết sơ văn này nè. Nè sơ mây bê hai nhôm. Niêng mò lì ca. Đại lưu lộp tê rương niêng mò lì ca đấy. Đại là Ất. Ê bà thà Ất ngà tê bà thà đáy lên tê ha. Đại lưu ấy Ất. Là bà Ất tê. Niêng mà lì cá con rồi bỏ sộp mà nẹ mì lì cá. Ây tiền năng đam là đam ca thế nhông. Đam ca lì dì bì chùm ca nó ngỏ xuất tập ca ní ca nó xuất tập ca. Từ con nó ngồi ruột đời xa ca nhông. Rồi hốt đào dọc ca nó thoai bởi đi chìa. Dọc ca nó dọc tơ thoai bởi đi chìa sắp bởi tây nó sẽ bay bởi tây cho môi sộp mà nẹ năng. Ngày mới mẹ đá bị đá ra niêng mò lì cá pinh của mông nâng thì dìm chùm ca ca nhôm. Còn anh tư chùm ca tư nà con nát còn ai sát bù lọt đây chôn mau bùm plan on tờ rai tầm năm tầm nâu khôn ông chùm ca nà con. Còn nế cả tờ tua chàm ây tê chàm khôn ông tờ dìm. Môn tớ mơ chọc mơ là người bà tớ con ngay bàn đây hôm chết. Mẹ tờ bái bây đóng đạ tớ nhôm đạ tờ bái tớ. Đã tập bài bay đông nâng tất tự nhiên dùm cá này nhóm mẹ. Sắp tay cổng bông bạch ca. Mờ ca. Hay thăm ở đá sầy sầy hay một cá thì trâu khá nè nhóm. Kể nhâm kể sợ bài nhâm mẹ nhem đồng xuân nó cử lý tốc hình bà đẹp. Bà đẹp sầm mà xăm bút nâng bà đẹp bị khổ xăng chùm nuôn bi bàn bà ông nhóm. Một bàn bạc nâng. Tầng hai khá chỉ chua chân tớ niên nâng khờn. Hãy có kết áo nọ. Các để anh chụp bệnh, mình đang miên tây ở tiên nà nó khăn ông đáy. À lâu nay tây ở tiên miên khăn ông đáy bài chì chụp tầng bệnh tiên nè. Hãy cảm ơn miên tây ở tiên khăn ông đáy ạ tầng chụp bệnh. À lâu chụp tầng bệnh, miên tây ở tiên nó khăn ông đáy cứ tập bài bày đông năng nhộng.
Gió tập bái tập thoái phỏng tư nhôm Nhôm ấy Gió tập thoái phỏng tư Phỏng có trông tập tùa đòi tân hay phiếp Tập tùa hỡi Có tăng chất ở niên tăng chất khuôn anh tức phỏng có phơ sạch đây chứ đẹp là niên tập na dân ná xâm đại cho Phỏng lúc ạp toàn diên tập na tư nhôm Khai niên nâng bình chí đẹp là phỏng sau tập bè nâng mà ông anh mọt tư Chứ bây đông lục bì bọn ông chạy mày sót nhôm Chẳng hôm sau tập ông anh nâng nhôm nọ Đã lúc đợi nhôm miên nô mà cao tập môi côn bầm bần lẹ thơ mày Chạy mày ạ hộp luôn anh tập cũng bạch ôi côn tập ôi về tập đang hộp được tính tập với lên nhôm Nâng nhôm nọ Nâng nhôm nọ Mà ở đây ta con sao mà như nhai chứ đang bị chăn đọc tích ở tầng chai cho thôi ta lúc đi tiên lúc nông tiên lúc trong ban ở đây cô chăn đọc tích ta cô chai giọt sọng và ông chăn hai và ông trung nhờ nhầm và ông nhờ nhầm xoa tiện nhờ nhầm ấy mềm gì nhầm ấy đấy nhờ nhầm và ông nhờ nhầm anh non xu ở đây nhờ nhầm xu à bà bịt và ông đo chùm ra hai đấy bàn trung nhờ nhấm bọn từ bàn bọn trung tra tham mình ấy là nòn bàn chia tật tha cột nhờ nhấm pro tiền niên mò lì cá ní ó chán á là nghĩ ní niên mò lì cá bàn vào đây à này nhôm mở tập bái và kên bị phớt lên nhà nghĩ bàn vào đấy nhôm kết mở hay linh tập và kên lục hay đọ chỉnh ó nhôm mai nó nhôm nọ Tôi kênh bị phớt bóng ta nghịch niệm đang bàn vào đây vậy Đó là bê là nghịch niệm này hả lấy đây sợ bay vô tiên cho môi bệ nó Bê ca và đa sợ bay và đá và bát và xe là tị cao xót và chào krong xa và thấy nhỉ Từ chứ băng dừng kriêm mọt chứ nè chanh dừng kriêm Có bầm phai xe chết xuồn ca năng Sắp bê lưu xùm lên niệm đang chi riêng và bổ rốt đâu bổ rốt Ý chụp xe sân này tầm bơ xùm lên năng sân Tam tầm bơ xùm lên nắng nè nhộm Nơi na xùm lên tam tầm bơ lưu chi riêng sợ bay chạy gọt phơ tiên hời nữa nhộm Sợ bay Tam tớ Khơi niên mò lì ca Khơi xùm ra nó vừa sát bê trom bán chạp niên nắng Bầm phai xe chô tổ vang đi chia vì sách Chí à kẹm hai xây tờ Khơi nè nhộm tập bái nè Nó nhộm nọ nè bị phớ cả nghĩ bàn đấy vậy nhôm mẹ thầy mẹ giả thiên vừa kênh lục lại sôi cộ sờ la khổ thì phần sai tịnh nhôm nạp vừa kênh ọt bán rồi rường lục lấy vô á nhôm nghĩ tha sở mây bè tên anh nhôm bởi dương miên sự thiết cứ dương miên bàn nhà phong trẻ kịch phong đôi sọt ngày đừng chân ai tử lưu kỳ tha bè nam mò sẩn thật nâng tăng là tơ chưa Thế cái tháp bệ sẵn thật sao chưa kê đấy nhỉ? Bệ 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 nó biên chiên bì bọn cho nam ta hơi Thế cái tháp bệ màu sẵn thật Tao bệ nát nó màu tiết bập ông nó biên bạc ta hơi nhỉ? Nè, bởi dương kết ở đó nữa nè Bệ màu sẵn thật tê Chê tờ bao Bao khuôn ai nhá vô khai kìm chưa vô bị tờ bệ sẵn thật Thế bệ bọn nó biên bạc chiên bì bọn cho nam Chôn nó biên lên tờ lọc màu vinh Bệ sẵn thật Áo nhổ mãi nhổ ơi nè tuồn các bạn kể thai chẳng nghe chưa kể đái từ vô vô bịa bịa mà mua và cạnh bịa tiết á bịa ong bịa được tiền bắt đấy nhau mẹ nâng toàn để miên bành nha nâng chỉ môi á nhôm nè nhôm chẳng bậc khoa sự thí cầm bịa bòn che bậc khoa vị để dạ cầm bịa cạnh ca bậc khoa khăn tay cầm bịa mê ta bởi khoa bài nhá và con chia cùng bia mẹ phò lại nè nhôm nè chân màu đi máu đời xá miền sử thiên nè đòn màu đời chia đẹp la đời mân cực krap không có sạc sạc nè nhôm môi tiết à là và cả dạ năng bàn xu à vấy nó đây là một cô xùm xăm lò bà rụp bây hay nôm dịch đây sọc màu ấy bà đẹp xà mà xàm bốt trông trà thạ xôi chờ đất tự thốt đây là một cô xùm xăm đời bà rụp bây hay tay nôm dịch đây sọc màu ấy Bịa tha sơ chở rách Prae mò tha ẩm bơ lỡ Thơ lỡ tay nòm sọc mà ai
chưa chăng thế nhom chưa ạ à? Chưa không chưa chưa đặt phơ lo ban lo thế chết chưa chưa đặt phơ cọ bà cọ thế chưa bắt là miền khác cái ạ chưa thế nhom kỳ tha phơ lo ở đa khơi xây ban một vinh thế tai bật phơ à cọ ban lôi chạp na đôi lụa đồ chăng bởi dương lụa và cọt ạt miền bao kinh cả bàn chuyển anh nè kỳ tha anh chạy nhom này vừa to là bao kê khla và nom mà bay mơn vừa to của họ kê ta nom mà pram mơn ta hai khi nhầm xong buồn mơn giờ thay đau mình tê nè liệt trên đây nhau mà mơn điện cái đấy nhở nè bằng bao kê họ si mấy miên chân bàn nơi là tròn pê vừa họ si bàn nè cái kịch chè từ vinh nhở môi tiết một con để ăn tay nhá cái thành chè chè chà khi nông sạch sna dù hơi mai khi nhầm khơi nhà từ vọt ngày sẵn mà sạc từ vọt lốp chăn mọt không biết đại mà với nhé vô là sạc từ tê màu cật thân mà đong chôn lôi rồi còn trái sạc tầm mà phây mơn xàm sập mơn mà liên hai trái môi rư cả liền môi ắt đè lộp nà ơi ấy màn tình tôi mà vinh sao thơ bọn mà cả nó bọn ạt chuối ngày mốt nào ta chọc cho kẻ tiện bọn ạt chuối ấy nó chư cho kẻ đại kỳ thái chắc ngại nhóm ạ ngày môn nó mãi thôi để chọc bôn mà cái nó để chọc tiền mày phóng bôn đang trồn mà ăn chọc thì mong ngày giáng mách nhổ trong ngày bôn chui lên ao chọc về ta là nhóm lên miền tây để khăn hãy ta để nhóm mà thân à cổ sao thân à bị vọt đại kia mà đi cổ sao tranh trạ vọt đại ở đang lên chư ấy chụp chư ấy bà này chư tiết mà chia đặt miền phẳng này nhóm nào này nhóm nào ban ấy chư tiết chia đạt miền hay ban ấy dùng tiết bảo đạt miền nhẹ sạp phở mỏm bì ấy đạt miền chia cho ban chia bì na bảo phục đạt miền hay cho ban phục bì na bảo pa tiền đạt miền phở hay bảo pa tiền đạt miền ban bảo bì na bảo toàn hà đạt miền phở giang nam mình từ nửa biên cứ chia cả lấy đá để sọc này nhôm đấy thưa lõa đôi cái nè thưa lõa rồi mấy năm xịt cái đây sọc mà ao sọc khao bằng nhà xã ôi chỉ giàu ca sần xăm bắn rồi mẹ nằm mất nữ sẽ cái đầy sọc tui lỡ bàn phai mau lỡ nó nhộm bà tui chỉnh bông bàn mau chỉnh bông tui chỉ tức bàn mau chỉ tức đâm đồng xoay về bàn phai xoay hay bà đâm cối về phai mau cối đâm bốn phai mau bốn bà đâm bát có phai mau bát mẹn mẹn nẹ tù tù bày đâm ấy bàn năng nhộm bên này đâm ở bàn phần tay bê cái đó về bàn hai nhôm bia mình khâu ấy đôi đâm đôn ấy đâm ở lâu nhôm trăng vô đôn ở lâu phật bàn ấy nhôm ở đây là ở lâu trong đâm đôn đâm bị phật càng nghĩ trong bàn tự đôn đang phật bàn ấy vô đôn đang vào bàn phật đấy bởi vô má về ăn miên ấy đói mẹ đấy nhôm chân đâm ngày đang thỏa sân tư buồn phải ăn chân mình bàn đôn phai nó nhôm hãy đâm môi là mẹ phai mau từ môi vinh đê phải mà từng thli mình chẳng nghe nhớ mấy chẳng dương ạc miên ấy xoắn tình tôi thơ tiết công tử phây nó vừa toàn phải ta phải mà bạch đấy nhớ cả miệng đôi cái chạc cả bạc đôi cái cơ là ứng mày đấy nhớ và thân à đọc xong rai to mà phây đó áo ấy tầy dương bật bật nợ bọn chưa bọn thơ bọn chưa bọn bật bật bọn chưa bọn từ tôi vô bọn hay sở lãnh bọn rọt ăn bọn ní bàn là o này nhớ nhớ môi tiết và ông trông trả lời tập nơi xung nô ở lạc vạc kỳ dịa à vây nó đang mình rùa chân anh bị xà chuyên kề tương lai chuyên ngữ rùa tương lai nó khôn ông lục này bà đẹp xa mà xa mô chì ông mà chắc trông trả thả rùa đang nè để mình rùa chết chân anh chuyên kề để mình rùa chết đọc và xa chuyên kề cứ xâm đáo tự lỡ rùa để cạn láng đòi xa tay rùa cứ bị sạch chạy nhộng sạch chạ rùa chân ánh nhôm mở nhôm sạch chạ rùa chân ánh nó nhôm nở cho sạch chạ nó sạch chạ cho môi sấy sạch chạ nó thầm mềm tê sạch chạ prai mò ta bịa bất bịa tiên trăng cà nà này dây bất này dây bịa tiên trăng nâng cái nòm mò nở rùa chân ánh bị xa mà nó dưỡng vừa rùa tầm mọt đấy nhôm là nhôm nở đang chỉ đặt khnết đang lơ mọt đang ta tầm mọt và pì và bao chỉ đặt ắt phải giao tới rụp sát tới mọt ắt lõ
មានទ្រព្យសម្បត្តិតែមាត់មិនព្រោះអាហ្នឹងគេមិនថាមនុស្សល្អទេណាញោមណាតែបើចង់ឲ្យឆ្ងាញ់ចង់ឲ្យផ្អែមចង់ឲ្យព្រោះវាលើមាត់ហ្នឹងហើយមែនមែនញោមចុះបែកមាត់ច្រើនដល់សារអីវាដោយសារមាត់ហ្នឹងដែរអាសារបែកនោះវាអញ្ចឹងដែរណាញោមមាត់តែមិនស្រួលបែកអញ្ចឹងដែរណាចុះមាត់ដែលបានក្អូបបែបបានប្រយោជន៍ច្រើនដល់សារអីដោយសារមាត់ហ្នឹងដែរមាត់និយាយពាក្យណាដែលមានប្រយោជន៍និយាយទៅគេស្ដាប់ទៅវាធូរក្នុងអារម្មណ៍គេអាចនឹងទទួលយកបានថានេះនិយាយមកគឺមានខ្លឹមសារអញ្ចឹងយើងចង់ឲ្យមានរសដែលឆ្ងាញ់តើតែនិយាយពាក្យសច្ចៈទៅវិញទៅមកយើងស្អប់ណាស់គេកុហកយើងញោមមែនទេញោមស្អប់ទេបើយើងស្អប់តើយើងក៏មិនកុហកគេអាហ្នឹងបានមនុស្សត្រឹមត្រូវហើយបើយើងស្អប់បកហកហើយតែយើងនៅកុហកគេអាហ្នឹងគេមិនមែនថាយើងគ្រាន់បើទេគេថាយើងជូរណាញោមជឿទេញោមជឿទេមុំជឿហ៎កដាលអាត្រៀតអីនោះចិត្ត1ម៉ោងហ៎តែ1ម៉ោងចប់ហ៎តើមួយទៀតពួកអលវកយៈនេះបានសួរថាពួកអ្នកប្រាជ្ញពោលថាបុគ្គលដែលរស់នៅដោយមដេចឈ្មោះថាជាអ្នករស់នៅដល់ប្រសើរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ថាពួកបុគ្គលដែលអ្នកប្រាជ្ញលោកពោលថាបុគ្គលដែលរស់នៅប្រកបដោយបញ្ញាឈ្មោះថាអ្នករស់នៅដល់ប្រសើរឃើញទេរស់នៅប្រកបដោយប្រាជ្ញាឈ្មោះថាអ្នករស់នៅដល់ប្រសើរមានបញ្ញារស់នៅប្រសើរមែនទេញោមមិនបាច់និយាយអីនិយាយតែបច្ចុប្បន្នហ្នឹងក៏ដឹងដែរមនុស្សណាសម្បូរប្រាជ្ញារៀងស្រួលខ្លួនណាញោមណ៎ហើយបើមនុស្សល្ងងដូចយ៉ាប់អស់កម្លាំងលះលាយរស់លុយក៏អញ្ចឹងដែរណាញោមបើរត់ដោយកម្លាំងទម្រាំបាន2 3000 4 5000 10000នឹងបាក់ញើសហូរញើសអាគេរត់ដោយប្រាជ្ញាសញ្ញេញេអូសញ្ញេញេអូសដូចបានច្រើនជាងឯងហត់ចង់ងប់ញោមណាញោមណ៎មែនទេអញ្ចឹងមែនទេញោមអញ្ចឹងមែនទេអានឹងនិយាយរឿងបញ្ញាវាជារឿងភាពពិតអញ្ចឹងតើហើយសពថ្ងៃអញ្ចឹងដែរចេះឲ្យចេះប្រកាសពីចាស់ដែរចេះអីចេះប្រកាសតែចេះប្រកាសប្រាក់វរុតតាមហាវតាំងអង្គុយប៉ះកង់នឹងតែចេះប្រកាសក៏គេមកគុកមកប៉ះដែរមែនទេញោមមែនមែនកាត់សក់ក៏បានដែរតែកាត់សក់ឲ្យតែឯងកាត់ល្អទៅគុកដល់គេមកកាត់ទេតែមិនត្រឹមមកកាត់ទេដល់កោទៀតនោះតើឲ្យតែប្រកែអញ្ចឹងពាក្យចាស់ថាមិនខុសទេចឹងបកគលដែលរស់នៅដល់ភាសាគឺរស់នៅប្រកបដោយបញ្ញាណាញោមណាហើយរស់នៅប្រើអត់បញ្ញារស់នៅមិនប្រសើរទេនេះសំណួរដែលអលវកយៈបានសួរ4សំណួរចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បកស្រាយមានន័យដូចនេះនៅសំណួរបន្តទៀតសូមស្លេះប៉ុណ្ណេះសិនអនុមោទនីចាប់ហើយប៉ុណ្ណឹងចាស់ញោមការសំដែងធម៌ទេសនាអាត្មាភាពមានចំណុចលើសលួសខ្វះខាតយ៉ាងណាសូមប្រគល់ម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់មេត្តាអភ័យទោសដោយក្តីអនុគ្រោះមុននឹងចប់ធម៌សូមលើកបុណ្យកុសលបានមែនឧទ្ទិសជូនដល់លោកឈឹមផេងបានទទួលមរណភាពទៅកាន់លោកខាងមុខសូមទទួលមគ្គផលកុសលដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានធ្វើឧទ្ទិសជូនម្យ៉ាងទៀតប្រគល់ម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានស្ដាប់ព្រះធម៌ពលិយឱកាសនេះសូមបានចំណែកនៃធម្មទានទីបំផុតសូមបានរួចចាក់ទុកគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្នាអនុមោទនីអនុមោទនីបុណ្យអនុមោទនីមគ្គផលអនុមោទនីអយ៉ាងសង្ឃពេនៈសមត្តាពធទេសនាសម្ដែងអំពីប្រវត្តិរបស់ហត្ថកៈអាលវកៈឧបាសកក្នុងសាសនាសន្មត់តស្លេះប៉ុណ្ណេះសិនអេវ៉ាំងថាប៉ុណ្ណឹងចង់ព្រះគុណមកចាំងទេសនាពីរនាងច្បាំងប្រកតដោយពេលវេលាមានកំណត់มันอาจนังคอด
prang kun ban bang chap tha chesna yeung khnyom banya krob mai krob pran khama chok kun kaeu bai salai kalyan pra pon pra ta pra song talai mean chmuong tha tarai sang ranang kum chia cam pu chom la lo cay pra pot pra ta pra sang thalai chom men sarai đột nhảy Pratna dường khi nhóm chàng lại Pratna sống khám á trông Pratna miên không chân đại cái nâng viên cha chất miễn krốt kriết bệnh quân ơi lỡ ta nà đôi miễn bất bệnh kiết ta sốt nạc rơi hồng